Lero pa Nyasa VoiceBox, a Phalombe Big Boy akunena kuti olemekezeka Dr McCarthy Chakwera, mtsogoleri wa dziko lino la Malawi, ndi mtsogoleri opanda nzeru ndipo pa chisankho cha pa 16 September 2025 chipani cha Malawi Congress Party ayiwale zopambana pa masankho amenewa chifukwa chakuti palibe chimene awapangira a Malawi. Zimene amadziwa iwowa basi ndi kumasintha mayina a zitukuko za anzawo. For example, musinthiranji airport yokhazikika mu mzinda wa Blantyre ya Chileka International Airport kuipatsa dzina lokuti Bakili Muluzi International Airport? Kodi inuyo muchikhala nzeru sibwezi mutatenga ndalama ndikukapeza malo ku Mangochi kaya ndi ku Machinga kukamanga airport kumene kuja ku Eastern Region ndikuitcha Bakili Muluzi International Airport? Nde mutiuza Amalawi maganizo anu akamaliza kulankhula a Mr Phalombe Big Boy pompano pa Nyasa VoiceBox. Yes, Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli, ndinetu Phalombe Big Boy. Ndabwera pa 19 pano kuti tingoonesana ziwiri zitatu mmenetu MCP mmene yapanikira pano pa MCP. Ndikamanena kuti chiseko chapana, osamati ayi ayi mwakuti mwakuti. MCP panopa ndi no way to run. Pano pa MCP ilibe munthu amene angazipereke kuti ipange nawo mgwirizano, koma yangotenga zinthu kuti inu ya UDF imani pamenepo mukane mgwirizano kwina kulikonse. Tikamanena kuti Chakwera mutu mwache simmagwira, mmene akusinthira zinthu mayina, zinthu zakalekale, that is a history for Malawi. Even tikuti mulowe m'mabuku, sizingatheke kuti Chileka Airport lero ndi lero ikangosintha ikakhale Bakili Muluzi Airport, and chibakili Muluzi chokumasekerera kuti iyayi, ndapasidwa zina langa airport ya Chileka, ndiye kuti simmamva za Chileka, muzimva za Bakili Muluzi. Bwanji ngati Chakwera ali ndi nzeru, bwanji osakamanga airport pena pache kapena kumachinga ndikuitcha kuti Bakili Muluzi Airport? Chifukwa chani akupanga izizo? Ndakhala ndikunena kuti chipatala cha Phalombe kuchokera pa 16 zikuyenereka kusintha, chikuyeneka kukhala cha Phalombe, osati cha John Chilembwe, osati kapena cha Aida, osati mwakuti mwakuti. Zinthu zimene zikupanga pano pa Chakwera ndi zinthu zozungulira mutu. Chakwera mmutu mwake simukugwira. Chakwera sakuziwa kuti kodi agwira mtengo wanji. Ndikufuna ndikuuze na MCP, ngakhale mutalembedwa ganyu kuti pitani muzikasokoneza, kapena a DPP pitani muzikasokoneza, a UTM pitani muzikasokoneza, onsewo anali nawo pa mgwirizano sakukhumbira ngakhale kumva kuti tifuna tibwerere tikapange mgwirizano ndi MCP. Zinthu mmene zanunkhira pa Malawi pano, kulibeko munthu wa nzeru amene ali opuma ndikumanena kuti ndifuna ndikapange mgwirizano ndi MCP, chipani chokupha ngati chimenecho, chipani chozuza ngati chimenecho. Ndiye iweyo nzeru zako utaziti kuti uzipanga nawo mgwirizano zachani? Panopa MCP ilibe chance china chilichonse. Panopa Chakwera alibe chance china chilichonse. Amalawi, tiyemoni tigwire, tigwirizane chinthu chimodzi, tipulumuse dziko lathu la Malawi. Kodi dziko la Malawi lipulumuka moti bwanji? Dziko lino likuyeneka kupulumuka kuzera mu chipani chachikulu cha DPP. Kulibeko china chilichonse chipani chimene chingakhale chingapange kuti ayi ayi, ifeyo tiyima patokha ndiye tiwina. Ayi, ngakhale MCP itapanga zotani, ngakhale MCP itakhala ndi ma IT wotani woti uziwa kubera chisankho, koma pa 16 sizitheka. Pa 16 September sizitheka MCP kubera chisankho, no matter how plan they can use on 60, from 16 September pamene chisankho chikuyamba kuponyedwa, those plan it can't work. Chifukwa game di iyo mmene iye ananenera Chakwera kuti ndi yawadya mtoliro. Chakwera panopa aziwa kuti kodi mtoliro ndi chani. Maybe samaziwa kuti mtoliro ndi masamba ambatata. Zinthu muziko munomo zadula. Mmene zadula, zinthuzo sizipezeka. Mafuta agalimoto mulibemo m'Malawi muno, tisanamizane. Ngakhale ESCOM atapanga plan yoti pa 16 pano chisankho chikamaponyedwa ife tikathimisa magesi, ati akathimiseyo ndiye ndani? Zolinga panopa, tisanamizane Amalawi, tatopa ndi MCP. Mu zaka zochepa mankhwala kuchipatala kulibe. Takhala tikuimba nyimbo kuchokera MCP itangolowa kumene, takhala tikuimba nyimbo kuti mankhwala muzipatala mulibe. Chimene tiona ife ndi kuba mboma. Mwaba ndemu, kunali kuba kopanda nako manyazi, kuononga chuma cha Amalawi. Leroli mwasala ndi masiku ochepa. Leroli mukufuna voti ichoke kwa anthu. Sizitheka, sizitheka. Nangati ife tili moyo, sizitheka kutinso mukabere. Pa 16 September, 17 September, MCP kuchoka. Wina aliyense wa MCP ngati akubwera kudera kumati mwakuti kha kumagawa ndrama, Amalawi anzanga, musavutike, landirani ndramazo, ndi misonkho yanu, ndipo musakane, chifukwa mmene zinthu zavutiramo simungakane ndrama. Landirani, khala kugawa mazitenje zawo, zikhala ma T-shirt, khacha, landirani, chifukwa akatuluka mboma zimene zozomuona kuti muzagwiritsa ntchito motani, kuti muziwe kuti munthu iyi ndopanda nzeru. Sangasinthe Chileka Airport yakalekale ndi kukangosintha from nowhere kuti tifuna tipange, tisinthe zina, tiyikepo Bakili Muluzi. Zinthu zopanda nzeru. Tikamakuwuzani kuti munthu uyuyo ndi munthu oti mutu mwake mulibemo ubongo, zimamveka ngati kuti mwina mwake ine ndi munthu wamwano, koma ndimanena chinthu chenicheni choti uyuyo, munthu uyuyo, mutu mwake mulibemo ubongo, chifukwa munthu umatha umayamba kaye kupanga read: kodi chisintha inechi chinayenda moti bwanji kuti chipasidwe zina limeneli? Then iweyo upeze means yoti ukasinthe, komanso ndikupanganso convince dziko lonse kuti Amalawi, chakuti chakuti tikuchisintha pa zifukwa izi izi. Ndizokhazokhazo Dr Bingu wa Mutharika anatenga zuwa nkulika lowala, ndikuti Amalawi tisamakhale kumdima, koma zuwa liwale, dziko lathu likhale powala, china chilichonse muziko munomu chiziyenda bwino. Kunabwera Joyce Banda ali iyayi, kodi mbendera yathu ija inala kwacha, mothandizidwa ndi anthu oyipa mitima. Leroli kupusa kokhakokhako kwa Joyce Banda kukubwera ndi Lazarus Chakwera. Izizo zosintha mayina zanalinawo ndi Bakili Muluzi, and definitely chicho chikamba ine, chifukwa Chileka Chichiri Stadium icha anayisintha, that is Kamuzu Stadium, anayisintha kuyika Chichiri Stadium. Bingu wa Mutharika ananena kuti za Kamuzu zisiyeni zikhale za Kamuzu. Lero la Malawi tikungomuyang'ana munthuyi, munthu itu wasokonekera. Munthu uyuyo wasokonekera, chochita sakuchiziwa. Munthu uyuyo sakuziwa kuti kodi kukamacha Amalawi ndi auza chani, chifukwa palibe china chilichonse chimene chingakuuzeniwo kuti pa kampeni yathuyi tipanga ife zakuti zakuti. Palibepo. Iweyo amene utengeka kuti ufuna uvotere MCP, MCP ilibe manifesto muziko muno. Siyani aganyu amene alembedwawo kuti azisokosa ma social media, kuti azikamba, azinyoza DPP. Asiyeni amene azipanga zimenezo. Koma ngati ukuziwa kuti iweyo uli ndi ubongo ndipo uli ndi nzeru, kavotere DPP. Winache angati akuuza kuti iyayi, afa Peter Mutharika wakalamba, akunama. Chimene chikumulankhulisa kuti afa Peter Mutharika wakalamba ndi chani? Afa Peter Mutharika ni munthu wa nzeru, very intelligent. Jane Ansah is very intelligent. Mwanamveka, very very intelligent. Samia Suleiman, very very intelligent. Anthu amene ali ku DPP, kuli anthu anzeru, achina agangatacha anzeru amene acha, anthu oziwa kuyendesa ziko. Wina aliyense asakunamizeni, ku MCP kuli mbuzi zokhazokha, mbutuma, a Richard Chimwendo Banda, Kunkuyu, zinthu zoti zingolankhula zosaziwika. Akakhala wina sindiziwa kuti ali pati, Kamacheketi sindiziwa pamene pali iye. Akakhala Gotani Hala sakuziwika kuti ali pati. Pano pamuzoona anthu a MCP mmodzimmodzi akuthawa, ndi chimene mungachiziwe pano. Panopa MCP ikuziwa kuti panopa malaya athina, tiyenereka kubanduka, chifukwa akuziwa kuti china chilichonse chapangawo muziko muno ndi chowononga. Siku lina muzamuona, ngakhale Chakwera imweyi simuzamuona siku lina. Masiku awo asala apawa, uyu simuona. Mwambese kulibe kumene akukondwera ndi MCP. Chimene anthu akukondwera ndi kuona chisiru chikupita kumakanamiza anthu pamene chagonesa anthu ndi njala, chadyesa anthu chitezi. President wanu wa MCP mutu mwache mulibemo kanthu, ubongo mulibe mutu mwache, sakuziwa chochita. Akapita kopanga kampeni wafika pogwadira pena paliponse patangomva atakungowuzidwa kuti awa ndi amfumu akuti akuti, akulolera kugwada pansi. That is too late, bra. You are wasting your time, you are wasting your time. Anthu a Mulungu akuuza kale kuti chako kulibe. Achakwera, ndakhala ndikukuwuzani kuti you must resign long time ago, but you won't listen because it's Phalombe big boy. Koma ndimanena kuti a president, pafika zinthu, pangani resign kuti mukhale ndi legacy yabwino. Koma zimakhala ngati kuti chifukwa choti ndi Phalombe big boy akunena, simmafuna kumvera. Lero ndikufuna ndikuwuzeni kuti MCP, olo mutakhala kuti mmenye kampeni chotani, palibe chimene mungaphule. Mutakhala kuti olo mukumenya kampeni cha mtundu chani, palibe. MCP simukuwina boma, mwaliphonya nokha. Chipani chanu mukutuluka, boma lathuli ndi lathu, inu mutulukamo mchipani chanu cha MCP cho. Kulibe zoti muzilimbana ndi Manganya kapena kuti Dr Michael Usi. Dr Michael Usi, olo mutamutumizira anthu oti kapena amagwira nawo ntchito ku ADRA, aziti kuti inweye mukunena za corruption, mwakuma zinthu zimene zimene zikubwerazo zokhala ngati kuti zizichita against kapena zizichita infect Dr Michael Usi, ndi zinthu za ku ADRA, si za mboma. Zimenezozo ndi nthawi mwina kaya iwo amayendesana bwanji kumeneko, zimenezo sizikhuza boma. Koma katangale amene akunena a Michael Usi ndi wamboma, sizikhuzana ndi ADRA, sizikhuzana ndi madrama. Ndiye amene wabwera ndi mfundo imeneyi aziwe kuti ndizosiyana. Dr Michael Usi akupanga za ziko, kuwauza Amalawi kuti mboma umumu muli katangale. Zimene munkapanga ku ADRA, zimene zozo nza ku ADRA. Ndiye mfundo imene ndingakuuzeni za ku ADRA, zimene zikachitika kumeneko, achina a Bon Kalindo anali kumeneko, a ndani anali kumeneko, zonsezo kunali zinthu khala zotani zotani, ndi za ku ADRA. Koma lero li a Michael Usi akupanga za boma, akupanga za Amalawi. Ndiye olo munthu ungatumidwe kuti khala against, popeza munthu uyuyo anali best friend ako kapena anali bwana ako kumene koko, zimpanga disgrace. Sizikugwirizana, sizikugwirizana. Panopa chimene chilipo nchoti akuluwa, kapena kuti a Dr Lazarus McCarthy Chakwera himself, gemu iyiyo ndi yawadya mtoliro. Chikangawa Party, abwana, ndikufuna ndikuwuzeni kuti pa 16 September chanu palibe. Muziziwa kuti mwatitengera, munatinyamula kuti mutinkesa ku Kanani. Mmalo mokafika ku Kanani, munatinkesa ku Bagamoyo. Ndiyeno inuyo munakafika ku Kanani, mutakhala kuti mwafika ku Kanani nokha, amene anthu mutasiya ku Bagamoyo, munapezeka kuti anthu ena munakuthula muchikangawa kumene. Ngakhale lero tikudikira kuti kodi black box ili kuti, ili kuti? Mpaka leroli tikudikira kuti pa 16 September. Komanso inuyo a UTM, muganize mofasa, zipangireni chisankho. Kuli bwino mujoine DPP, musakhale kuti muzooneka ngati anthu ofuntha. Timakukondani, musakhale anthu ofuntha. Legacy ya Chilima ikufunika ibwere, tiziwe kuti Chilima amafuna chani. Kodi Chilima anaphedwa moti bwanji? Tikufuna zimenezozo tiziziwe. Tiziziwa potani? Chifukwa pabwe pakufunika boma la nyuwani, awawa agalu achoke. Zikomo kwambiri, Amalawi anzanga kwina kulikonse. Mverani audioyi, tumizani. Ndine Phalombe Big Boy, ndimakunyadirani, ndimakukondani nonse. Kwa nonse amene mmakonda ma voice a Phalombe Big Boy, Mulungu azikudalisani. Tumizaninso ku magrupu oti ineyo sindimafikira. Zikomo kwambiri.